Ethwa ndwĩ celeb. Tafadhali, leave your standard. Ĩĩ, andũ aingĩ Stano ĩ, nũndũ wa wia wa andũ makasya ata. Yes. Nĩyo ũkwona maikala maisha asu wĩkata. Mate, mata afford. Asu ũweta. Yes. Na Stano nĩwĩsĩ Ilovi ĩ kwĩ mũndũ wĩkalaa nyũmba ya 5,000. Na wĩthĩa mũndũ ũsu aivawa 4,500. Ebu? Ve mũndũ wĩkalaa nyũmba ya 10,000. No yĩthĩa aivawa 9,500. So, nĩ lazima ongele 500 nĩkenda auzuĩthye. No, nĩ lazima, amina kũiva 9,500. Yani, wĩthĩa vaa ve ona 500 mokũtiwa namo kwa ũkuvĩ. Yeah. Aiva 10,000 nyũmba. Ndinĩkwĩa atĩ ndi. Aiva 10,000 na aivawa, ekala nyũmba ya 950,000 na aivawa 10,000. Kwoou kwa ũkuvĩ aiva, etiwa na maana mana ata? 500. Na ndekala nyũmba ya mbesa ninangangi mbee wa isu. Nũndũ nũkũkĩa ala matindaa nao, makamũkũlasya ata, makamwĩa ata. Kwoou yu akekalaa na stress ya kwĩkala maisha mate make. Maisha mate make, nũndũ wa kwĩtha no ũkĩa mabeshte make. Sana no ũndũ ũmwe naku oyu, ndũi wĩkala Mathare. Na twĩnavũthya ala mwĩ Mathare. Lakini ndwĩkala va? Mathare. Ndwĩkala kwa Njenga sana. No, no. Na twĩnavũthya ala me kwa Njenga. Ĩĩ, twĩnamavũthya. Twĩnamavũthya. Tũkĩta kũweta twambĩĩe maisha o vau. Yes. Lakini Stano we suo yu we Stano. Ndwĩkala kwa Njenga. Yes. Na Stano suo ndwĩkala nyũmba ya ĩvati. Na twĩnavũthya ala mekalaa mavatini. Yes. Tulianza huko by the way. Yes. Twĩnavũthya ala mekalaa mavatini. Lakini we Stano ndume vatini suo. Nye, kwanza ngũtavye. Nye nekalaa nyũmba ya kĩtanda. Kĩtanda Damaris. Na kalai. Tamaa ya siata. Kwa mawathe kwa siata. Asia, awe, awe. Nĩ va kwa mawathe. Ndisi mawathe mũnengito. Dama kwa tũtũtavye, mawathe mũnengito. So, nyũmba yakwa ya mbee. Ila ya mbee, nekalaa Embakasi. Kaĩ ka room kamwe. Kyaĩ kĩtanda na kalai. Ithyĩ twekalaa mlango kubwa. Na twĩkala mlango kubwa, yu ti kasingũ kau ketawa self confused. Yes. Kau katanĩe itanda ilĩ, nũndũ yu kũkalikaa kĩtanda kĩmwe. Ĩĩ. Na weza ũtw'ĩka nĩwoka ũkethw'a, Ĩĩ. walekasya ikondolo nzĩ. Ĩĩ. Hapo ndo tulianza. Na nyine Sano nĩkwĩa kwaua. Ĩĩ. Ĩvinda yu ndwĩsĩ twambĩĩa yu Maisha. Anyway, ĩĩ. Maisha. Nilikanaa mavinda amwe naumaa ũtukũ saa 3. Ũkĩa maũ. Naumaa ũtukũ saa 3 yu vaa wĩanĩ. Okay. Na minosoma maũvoo. Wĩnũkĩte yu. Nyelekele mlango kubwa. Ve kasieji kathũku mũno mwana ũketawa Karambi. Vau simbo nyaendaa ũsyaĩsye. Ĩĩ. Kĩla sya wĩchomolewa ngalĩ nĩ makalĩ asu ma namba 6 ma Isilii. Mwana ngerenezye kuya simu ĩ. Asya, no unenge kambua minũkĩlĩlya. Kũtũma SMS. Na ndinaweta mũndũ. Ĩsu no iwe we. Atiwe no mũno nĩ mwamekanie wa. Sasa yu Sano no umaswa. Etha nĩkuĩte. Mwana ũyũ yani ngakinya nzĩ ũkethĩa, yani nĩ nĩvokete ndaka, kũvokovoka mwana. Kũla kũsovoka ndakani. Kũsovoka, kũsovoka, nũndũ kũndũ na yĩ mwana ũyũ imagine kwĩ, nĩ kũkwĩsa sewage kwĩna chao, yani, ano mo mavasa. Ai. Lilikana sewage sya, ya kuma mbala kwanza twekala yetawa ya kwa babu, ya kila sya ya vinga. Yani ũkethĩa wĩona Noa. Mai. Mai. Ĩno, mingĩ metĩkangĩtwe. Mambĩtĩte ovu nyũmba nza. Ovu, ningĩ na sewage nĩtũlilye. Kwa ũmwe ũtwĩwete kwa Njenga na kũla kũngĩ. Na wĩw'e. Kĩpĩndũpĩndũ mũno kwĩkĩĩthaw'o. Kũkũ yani kĩonekana. Kĩpĩndũpĩndũ kyonekaa ka kina Kileleshwa, Imagine. Runda. Kũla kũtheu piũ. Na nĩngũlilikana ĩvinda ĩmwe sometimes, ngungu nĩ sya Runda. You remember? Imagine. Yani, zii kwa Njenga, zii Mathare. Karen kwa ingunguni. Zii Kariobangi, zii Lakini Kothuini. Korokosho meme sawa. So, Sano, ano mavasa, ano mewe tũiweta. Yeah. Lakini maisha maithio mambatĩte, mambatĩte. Sano wĩsona mbavu wenda kwetela. Makela mũndũ komalũka wĩkata. Mwapanga tũlaĩ. Tũlaĩ. Yu ndũsyambĩa. Ndũsyambĩa plotting design. Yes. Mwavanga tũlaĩ. Ĩĩ, imagine. Kalai kavikiwe nĩwe ũlika. Aya, ngũa mwĩthi ũvũyova. Vaa sinkinĩ, mova mwĩnyonze vyũ. Yu ndũsyambĩĩa ku Sano. Ũkesa kwĩw'a nĩmakũnanĩte makovi sana. Nũndũ mũndũ wosye va, kĩveti kyene meluile kĩu ku ũtukũ. No kĩu kyokaziwa wĩva. Kyoka wa kelĩ. Na yu, sũsũ makoma kĩw'ũnĩ mwana yani. Maluĩlĩte ũluĩle. Yu ve jamaa ũtanakoma, naku nũnakoma. Mwĩkomanĩa va? Mwĩkomanĩa vu. Na nyine neew'aa mũyo katanda kakwa. Nũndũ nyũmba yakwa ĩyaĩ kĩvĩla. Woka wekalaa kĩtanda. Ndienda ũkũlye ĩkũlyo ĩngĩ mbee waku. Ĩsulĩse. Woka wekalĩla kyaũ? Na ite iwa hapa, na kitanda. Hapo, zile kuswa. Yani, so, nyũmba isu kwa ala mũtwĩthukĩĩsye bado wĩ katika that self confused. Confused house. Kĩng'a ngobili, icho kĩtumi tũkwasya atĩ ũvũthya ala mekalaa. Na icho kĩtumi twambĩĩsye kwasya ĩyo atĩ kĩtanda kĩwe katikati wa bedroom. Ĩĩ, na ĩthokia ũte. No manthi wa mbesa. Ĩĩ. Kũu twĩkĩe bidii tũmanthe mbesa. Twĩkĩe bidii. Tũmanthe mbesa. Ndama twĩ na avũthya andũ makwa, twĩasya kwa ũkuvĩ, pio vandũ ũvikaa ũketha nũndũ wa syĩtwa vandũ ũtekala. Yeah. Na twĩnene ũlo wa standard. Ũyũ nase mũndũ ekale maisha ala ũtonya ũvikie. Yeah, maisha ala ũtonya ũvikie. Ĩndĩ twasĩthya twĩ na ka exemption ona twĩ ma celeb. Yeah. Nũndũ ve vandũ ũtekalĩkye. Nũndũ sivi, nũndũ Kamail. Ndi mũtwaa ũla hoteli twĩsaa vaa ũla. Kamail lazima nĩ mũtwae kũndũ ta The Hub. Ũmũtwana no kwĩkwĩva. Mbona unaenda huko? Ndũmũtwaa. Ndũmũtwae, ndũmũtwae. Ndũmũtwaa, The Hub. Vanzi, lakini ona wa mũtwaa kuno kwĩkata. No, we, no, ekusettle bills. No sonko. No, ekusettle bills. Anyway, karibuni sana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kĩtindo kya Athiani. Na nĩ kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Tũnekwatĩwa kana wethwa na ĩvinda ĩseo nake DJ Noma Noma nthĩnĩ wa kĩlungu kya Syũkĩle Mix kuma yu mpaka mwendo wa saa 1 wĩoo tũkwathĩte masaa 3 ma kyaũ mwana chengo. Pure niceness. Unacheka nini baba? Na madness. Ndialika nai. Sikia vile nakwambia. Unacheka nini baba? Very good with religion. Nũwonesa kana nũwonesa? Cheka nini baba? Tena ilikite nesa. Best wako hii. Simu yake itanaweza kuvinguka. Vingikie. Yaku? Simu ya best wako ĩvingikie mũthenya nũyo yo wĩoo. Avingika ĩta? Yavingika ĩ. Nũndũ ekĩte ĩla pini ya wasya. Kai. Na avingala? Athi anywa. Wasya wavĩndũka. Surely. We, nini, by the way, ni dangerous. Tumwĩw'ĩte ti. Ona vena best wakwa yu nakosanie na, yani family yake ĩ mathĩnanĩ. Nũndũ wa kwĩthĩa simũ anekĩte kya. Ehe. Na wethĩa nũvataa mũka simũ yake. Ehe. Na we nũndũ akatwĩoĩ, amĩmonita. Amanya nĩ kya kĩva kĩla kĩkata. Kĩkĩawa. Wĩsĩ wĩkĩa kyana ũyonasya MBC. Lakini atothe teitho vaa yu. Ethea, imena wa mũndũ mũkona masisi, amethea masisi vasa mũno. Enu. Na yu jamaa, ĩla mũkona amanyie nesa kana kyana nĩkyo kĩ. Jamaa ndwĩsĩ nĩwathia syĩndũ syake. Na ooka, ooka elilĩla, akoma, akomete, okoma, okoma. We, mũkaosa kĩla kya. Lakini osana to ũsu nĩvo tũnakwosa kya ũtekwĩw'a. Yĩthikĩĩsye, eka namba yu. Ati nĩw'a, simũ yavingũka, syĩndũ syoneka. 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 O kuma kũla kũnendekana pini, ana ati nĩsyo kĩla kya. Kũkavingũka kũla kwavithiwe mapu. We, yani. Ame ala mũmbĩw'ĩte kana mũmbĩw'ĩte. Ehe. Kwetha wĩkĩte pini ya kya, kokoma ũkyakĩlya. Ndũkoma sana wakĩlĩte kya. Utainyonya aje mpaka asubuhi. Ũyuma nũkwĩw'a? Hapana. Kĩlima nũkwĩw'a? No, ũvongo sana, ndũ ũndũ weza. No wĩkoma, wĩ comfortable ata wongete kya. Na yo, ona kawaida we no wonge kĩndũ mpaka kwakya. I like that. I like kawaida, that. We no wakile o kĩndũ kwakya. At some point, ũkuwa we uncomfortable na wĩle kya. Nĩ kyakilawa. Mpaka kwakya. Sana ndũ ũndũ wonga kya kwakya, seriously. Aya, omela. Angũlya kwa kĩla kĩndũ. Nĩ kyakilawa mpaka rũciũ. Karibu sana, tũkwatĩanie vamwe page yetu ya Facebook. So, ala mwĩkĩte pini ya kya, tafadhali, maume kya. Umei. Kwanza maume. Andũ ame makomae maume, imo ũma kya ata serious. Mpaka kwakya. Sana mwako kwoko ku veta vau, ve andũ mekũũmĩa vandũ. Suela wa Jackson, Kimani.